gahain bangai sing mono daiti sing report no sing pathoknai sini borong ganang president tei sini general secretary joint general secretary thani sing report no honai gahain bangai sing request khainai daiti u je boni asok thai je no sing norgani bangai sing request khainai tei jehetu oro BJP IPFT government tongo सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास गाहायनि बांगै जाहाथे गभर्नमेंट अमाहाय जे दुर्नीति नो नायानि बांगै नायानि बांगै जों बनो जाहाथे दुर्नीति जे अंगै तमानो जों सुजुग रया चिनि IPFT तरफ थेके गाहायनि बांगै जों दायति मेटेल मनो एक्शन नागानि बांगै जों कयनाय तै जों तैबो जों खरमानो पार्टीनि मंगै Kwang sini thanigo je sini Telmara sub division ba sini East Telmara division area go kwang ma je samung solemani kotor jemon bridge holing ba bridge paka bridge emo hai kwang ma je lama je solemani abo contractor ni thanigo je party ni mungi percentage abo lakh rang nagi tong honai sini thanigo khobor sopai abo haino sung toronto khaimani bisingo sung purup mangai tongo gahain bangai sung kendro committee ni thanigo daiti abono action anan bangai sing request khainai tei boni je block chairman te advisory committee chairman u asok thaino daiti norna bagai sing request khaige ge asok saino kokwer khajoton hambai forest bon mitra ni hoite je sini mongya kami ardi blogo soijota ponset tongo soijota ponset ni bisingo proti ponsedo ekjon khagi bon mitra ro so mane tlangkha ge o jago bon mitra ni thanigo bo khoroksa ni thanigo 3500 taka khlaigai rangnago honoi sini thanigo abo kaisa complaint sokhaikha inge sing naibo naikha toronto naikha abo proof bu ma khasung inge mo hai khlaigai teibo sini thanigo sing report naimani bisingo ST corporation ni hoite bo haino bo kwangma public ni thanigo nini percentage party go marnai honoi party ni mungai bokong rang nakha nini 6000 taka ba 7000 taka omhaike ST corporation loan onai hnoi party ni mungai bo rang nakha nge sini IPFT East Telmara division trop theke sing to kono sajak sing joto committee trop theke sing joto no sing sotroko rojak party ni mungai kono dino omhaike rang namagla ba nebu naya nge oron bisingo sing khormanka abo haike bonagi tongo baike sini khani khobor sobaika nge sing toronto naimani bisingo sing pro bumaka ge maike kwangma jago bo maike samkhai tongo nge samkhai mani bisingo sing bono warning broka sing warning romani bisingo sing kok saraimani bising tei sing bono warning broka kintu bo party ni kuno guideline mani ya guideline sarano bo samkhai tongo sak ব্যক্তিগত হইতে bo samkhai tongo যে কোনো ব্লক নি যে সামফাইকা বা বেনিফিশিয়ারি যে কোনো সুবিধা ফাইকা के ব্লক এডভাইজারি কমিটি তঙ্গু ও ব্লক এডভাইজারি কমিটি রনো বাহাইনো কোনো ব জানকিया মিটিং খাইया गाहायनि बांगै जों बनि ब्रिफ डे जों हाई अथॉरिटी बा सिनि हाई लेवल कोसु सिनि केंद्र कमिटी नि थानिगो जों रिपोर्ट जों रहनाय ते जों जानकनाय जों कपि अर जागो बनि kwangma जों सैजाक तंगो जों जे प्रुफ सह खाइ जों अर सैमानि तंगो नांखांगे जों प्रुफ बरनाय बहायके जों केंद्र कमिटी नि थानिगो जों पाठकनाय इंके जों केंद्र कमिटी नि थानि जों अमनि रिक्वेस्ट खायनाय बनि ताबक इमिडिएटली दाइति बनि जे सिनि ईस्ट तेलमा डिविजन IPFT नि जे एडवाइजर कमिटी नि चेयरमैन तै मंगिया कामी आरडी ब्लॉक नि BSC चेयरमैन उ जे बनि दायित्व तो आसुक थाइ जे दायित्व तो मानो आबो दाइति नरनानि उठुं बहायके जों केंद्र कमिटी नि थानिगो जों रिक्वेस्ट खायो तै जों कपि हायनो जों पाठकनाय सिनि बरन गोनां सिनि प्रेसिडेंट नि थानिगो तै सिनि जनरल सेक्रेटारि जॉइंट जनरल सेक्रेटारि नि थानिगो जों कपि जों रहनाय अबो दाइति ब्लेके हामबाय जतो मीडिया बाय आरबनो गेतिनि जों अर कायसा प्रेस मीट मासक लायखा सिनि IPFT ईस्ट तेलमारा डिविजन कमिटी तरफ थेके थांनाय 11 तारिख एप्रिल 2022 नि जरागो जों कायसा मीटिंग आसक लायखा ओ मीटिंगो जतो सिनि ईस्ट तेलमारा डिविजन नि उंगै IPFT
Youth IPFT, APISA, IWFT, TPP, TNA, joto miligi sing kaisa meeting asok laika. O meeting go sing asok laimani bisingo kok kasaka. Sini East Telangana Division IPFT ni advisory committee ni chairman ba Mungya kami RD block ni BSC chairman sini boron ganang Sunil Deborma boni mungui kwangma Toronto khaina bagai ba complain kok kasaka boni tege complain ke mo hai bo khoroksa advisory committee ni chairman IPFT East Telangana Division ni te Mungya kami RD block ni BSC chairman ungui bo kuno party ni guideline chara ba সংবিধান chara kwangma samang biani khai tongkha abo biani khemo hai tabo bortoman Mungya kami block ni BSC chairman ngai sarkar ni kwangma subida phaiye jemon agriculture fishery ARDD emo hai kwangma department ni je facility phaimani forest emo hai rok ni kwangma facility phaimano abo je kuno facility nanan hingke abo rang bai khlaigai bo facility rogoi tong honoi chini thanigo complaint phaikha hingke complaint phaimani bisingo जों khanakha je kuno pukur nagan hingke bonero 10,000 টাকা rokangke abo beneficiary select ngai thango ba 5,000 টাকা rokangke abo select ngai thango maike bo kwangma beneficiary list khai tong honoi chini party go complaint sokhaikha ge complaint sokhaimani bisingo जों todonto khainaikha todonto khainamani bisingo जों proof bumakha ge sinoro kwangma जों nangkangge जों proof roimano abo sinoro tongo ge जों beneficiary robai जों kok salaimani abo sini thani proof tongo je borang namani